Haimena ze hegî ma i zai haimena ze kelum de lei, namai kena keu ze ngkai, tingkum kum changna ze ngkai ze mengeu, kedei mai hegî gu ziemme mangka i Ahuingkume ne, ziemme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu ziemme mangka du railangbe tew ze North East Nagaland State gu capital Kohima ge peting ketiebe gene gari tiebe gutchang ra hangge hegui ze bambe ze chuna Nagaland State gu capital Kohima riak kechangbe gari tiebe ze tei gutchang gai nde lei ze kacheu de lei. Zai aize Nagaland State ge ze tingtiane Dimapur riak kechangbe runne gari tiebe ze tat pelak ze bambe kau da kane leusu chunage Kohima riak kechangbe gari mpuiki ze Dimapur gene tei gutchang gai nde lei ze cheu zai chibe Dimapur benai Kohima kak ze pelane kilometer gari tiebe mpui ze riak teset ze kena ze meter ringeu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Dimapur benai Kohima kakge gari tiebe mpui ge ze railway station kahachibe teset singne ze teleu gai gu lei ze cheu zai chirumak ze chibe Dimapur gene Kohima tatpebe mpui kakge ze misongga ze bridge kaha ramme ze du bam gu zai chirumak ze bukda surang ramme ze du panchui panchui ge bam gu lei ze kacheu de lei. Chunane Nagaland State gu capital Kohima riak kechangbe gari tiebe mpui ze suk pela gai nde lei ze sa lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze assembly election loi gai lu ze BJP partyme ne chumi kesang ze chu lube changge BJPme chaugume du ze Chief Minister tabam ge ze tei tatew gai gu mei kacheube ze chi tesi mak ze bam de lei. Kane leustun zimai tingnai mikpui ge ze Delhi ge chaune Chief Minister tew ra mei kacheube ze BJP partyme ne sapen chi chiak kai nde lei ze kacheu de lei. Delhi ge naikum tingkum kum changna ze ngkai ze mengeu assembly election bambe ge BJP partyme ne dui lube changge Chief Minister hangge Rekha Gupta kacheube pui du ze teleu gai de lei ze kacheu de lei. Zai pa ze namai tingnai mikpui ge tingna nchat kereu ze kena ze minute himreu ze mengeu hige petâ bam ge pungkan tip petâ ze du tew gu lei ze sa lei. Zai aize Delhi ge ze Leela Maidan kacheube bam ge ze bam gu lei ze kacheu de lei. Centre governmentme ne chunage Indiaram kedei ge state kecham kechambe bam ge tingsia zai tingrui ka'nchibe ge hedui naibe zai chirumak ze hemei meibe zai chirumak ze tingkai chibe ramme ge rangkâng ze teitatew ra hangge state governmentme ramme du ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize state governmentme du pei gaibe ze 1554.99 crore ze peipat gai de lei ze cheu zai chige ze state mengeu ge ze Nagaland State, Andhra Pradesh State, Odisha State, Telangana zai Tripura aibe state mengeu hangge rangkâng ze peipat gai de lei ze sa lei. Indiaram kedeime Russia kedeime taigene Su-57 fighter jet ze lu gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze America kedeime gu F-35 ze lu gu mei lu mak gu mei kacheube ze mâ du chunagene rangsing ze rangchi lak re lei ze sa kane leus du Indiaram kedeime Russia kedeime gu Su-57 runne mak ze France kedeime taigene du fighter jet Rafale ze ngkai ze seruk lu ra hangge chunage mpau tat che lamui zai chirumak ze M Ladakh du lu ra hangge chunage mpau tat che lamui lei ze sa lei. Indiaram kedei ge kena keu zie kereu ze sena mai ge Election Commission ge pechuitewbe peu hangge Chief Election Commission hangge kelang gaibe lam ge ze mina kekieme ne Supreme Court ge kechangbe petition ze kai gai de lei. Zai chirumak chi chunage Indiaram kedei ge Chief Election Commission hangge kelang gaibe peu ze wangkak kedaibe tingkum kum changna ze ngkai ze sekui riak kechangbe pa ne petâ bam ge pung gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze pa chumbe riak kechangbe petâ bam ge pungbe kakge ze Indiaram kedei ge state ngkai ge zai chirumak ze Union Territory state ge ze election ze bam gu lei ze sa lei. Madhya Pradesh State ge Indiaram kedei gu sipaime ne chige search operation tewbe ge henam sipaime mina hang medaime du ze penui keringbe je kam ga gai ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chize henam sipaime mina hang medaime je mpuimi menia lei ze cheu ze aize Madhya Pradesh Balaghat kacheube bam ge lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge turamme ki zai samramme ki dilangbe Supreme Courtme ne stateme leine du rangchang gai ze public place ge ze napoine je tew sak pei rabe bam ze chamchei ze teleu kam gai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane aize state ge pedung ze zai state ge government tei ze bamme ramme ne public place ge ze mpuimime zai chirmak ze napoine je nguatung zai puatungbe luage ze penui ne ki chamchei ze tew gai dezaine mpuimime hangge pezeu yibe kat chang gu lei ze sa zai chirmak ze mpuimime je hengeutewbe lei ze sa lei. Mai kena keu ze ngkai tingkum kum 2025 kedei mai hegî gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang ndu lia gai bane, aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nainsang pie gai zingking gai bambe ziegene tuan di de lei. Zai ningnui haimena ze video ze share tew gai ra hangge du.